Iya perang, sosial media long, Facebook chattai long, nipen, anjir sohan jangpi. Besok aki mi ke open na video lang don senang dona tum deh nang li tum ta lang jibo lang don senang deh mat komat se pisok kimi ke open ma piso barim ba kimi a barim bang ke hem sedo akim bang ke dak chong dar long se apiso kimi do kok lo ase ko an lang me man lang don senang ko an arjumela la mening je arju don senang la so video lang thade ha Iya perang, sosial media long, Facebook chattai long, nipen, anjir sohan jangpi. Lam ke Jepang ja. Deh, kalau ni rara tumta anu. Nangka judul silet lo, video nang lang silet lo. Anjir sohan jangpi ta, nang piso kimi cepak lang non boleh panai pu. Kita me, nitum ke jurnali terang tipen ke ningi cedok tuta yata ve, nakon ke ningi cehang ta yata ve. Athel lang tum Hyderabad bang lo, kisura dun lo, itu ke thang dim repeat lo, lapen kicu bijun, awar mu kena sikilong na, lapang repeat lo, lapen ke lang ke endam. Nah, hai long hatami ari tum gas kit highlight ari tum. Setami jelpo tum jut mahini tum amen ke sum silo. La tum si mane kopi kamat ha pelone ne ma sorfan mimi no lam hoi make pidelo nai tum ta voice recording ma long thai po. La si pinia make ahopet na si paklang dapo athe junali terang pi pen ni. Social media lo viral dut lo, la pen thang group lo de la tum si chen che do lo make. Ene tum chen che do de. Idota along pek jam itu min non bangke non ini tuang bang bangke a problem ang ketu oh masih itu bangke cingrum tu chomlo tika ke dalu arta ta ni ta langle dalo tapi arje ta langle dalo setami nekai di pi kirengi apang ke ni jurnalite ang pi pensi nita decision bang ender lo lasi hala jurnalite ang pi tami timun hem alang ke lidun tang hem lo bangke alang hancak jelu kusi alang hanta kipulo nanti pa kana jibi ku salang hanta pu dalo amase lang tani oilo kita mathai bila ke do thai bilo amasi itum ke bodnam do tang lo pot itum ke CNP lo na lapen ke coba cepi lo na masih itum make tingum chom lo na ke lasi nona paklang ko dawa tau Pilo. no Pilo ni tak pulo. ningi ngilo na ngata Ni pilo ni lagi. itu clear ni itum theklong ma di la helo ni cholo ni lok lo ni bangke ni tum si coba cepo ni tum si kai di bang do rapo lasi angkir so hanjang pi bangke lake ni hema so lo pi ni bangke lasi angkir so hanjang pi mate jirmite ang pi apurial doan adon rab doan ong hai ni hai ong sar lapen tipi sai di teman sami ning oi rino ko pi pen ko sono nisi la son ciman de no nasi ko pai ke tum chego ne lapen te payo ne chitong ne ang ko chitong bek po nasi ning oi non ka do weta terang hem sota kami dora pen ang kota kroi ke mati ala pong jeso hanjang pita nasi alang nang ke bele kun dapo itu mangke la jurnalite rang pi lo ne hemat so non make itu mangke dora pet po non make la sini kama kai long itu rajo poche long make maduta na chi yok dorino la ke maduta ajat alang ke gre boka na chi yok dorino itu ningaro je pen itu dupo thakpo la pen ke usomar abang ke ni chilang gun ji pulo sedami apai bang si usomar ke na chilang long lilu ni pen jong si na chikang lo te usomar ke na hat na kuit long lilu tangka ta na piu na poisa ta piu na lo la pen ke ni pan ke na lang ta na lilu usomar pa ta ni chilang ko usomar ta ni pachali ko bosya lang thangi na pulo la ke lasi au somatum ani hang pen ni long bang bang ni accept ji I welcome them ni bang riu pe akin sumar mri di sumar phama ke lasi ini video kan ambil lo laso video na tum share se no kalau darang lo ta ni ke bang lo achini lo jurnali terang pi bang ke ni cholo ni tum sira bang rap apan si cuma halo un an ke tum ta chebori po un an ke tum ta claim po lapen un an ke kaching honi phan ni tum bori po lapen ke lapu naw tha Pilo mati ho. lapu phas tame ni pulo ni hema sa pi sabra mate ni puriar phama ke nang hom pinangji lapen ke ni doni ra phanta nang hom pinangji lalu inghon po Ihon po sa kontai ihon po. inghon po Ang sama kontai ihon ni ihon po. Akio sama jang re galang na tan bang tinan ni. na sela kami nak cek lo je ni hema sa pi sabra phanta nang lana pi po lapen sa pi sabra ke ni sing to make ni kan office tame dampo lapen hadaksi coba cek dampo nasi kedam tangan lo la just tini de no terang hema sorta lapen non ta terang pisi lo anura pre lo na tuma asong jesu ke banchulu nasi ni lagi chok chedo ko he tok chedo ko lo tame la ni ti jurnali terang pi pen ni ke ni chedo dir ke bang nai koi pu pen si to make kursi lo sipa yo ne delo amasini to make bodnam to tang lo pot itung ke tai di dia phan chilen pinuna munitum ajara ko puna kitame cikak nang lo kusi to make cuma sat thilo lapen cikak kilo kadong